Manyuke nikiumwana nene kiagusire igwe yani. Onye mba mutagiti usase nyagitali baruche mba kunyara. Ebale ngotane kim katu mu transfer uchinya wenkisi town. Yona gukore operation yakolero. Yomwe kugichabe omoyo. Onye bawo boete na kina boranyore. Okirongere gosaba. Mwana uri agasabeke gusinche ntima tikafani yona na mate gosaba. Mwana uri agasabeke gusi agakora. Fani agasabeke swahili agakora. Mwana agasabeke songa agakora. Mwana agakorera ekegere. Agasaba bagegegera agakora akamanya kuvuga. Kumbe lina lyati muge? Ekene keline gakone bakorete. Umwana uri gabete buningiti yoro sana. Eutari mwanya bantu bari kurigeri barongo yo mwanya bantu. Na nabaro bumba inyuri tinge mambye ya mombarare. Akinje ngo basabere Nyasaye bakorete. Omanene barorekanire. Beitime yabo ebi bakorete umwana uri umwana omoke. Abana babo barenga abana bake. Buraya nyone tabwatina munende yonsi bunarenga. Nande nabora nyore ngabana bango bwaye mboyo. Mwancho muligererio Gusii Voice elitkolya lero ngokoletera mugano ku ruchinsemo ikiga cyabasi bugitaulia ine ward Nyangoso market gasitenene ne echiro ya Nyangoso igachinsemo cyabo basi mugano ngokoletera lero no mugano bwata asire nene mugano bwate somba mude abantu bagechiri sana no musipati ya mosirete bwima bwaye aliase dispensary ya Magena oli go chikogonkia omwana nigo bakwera sanga bakoletwe gasya nkomwo abanyagitari bakubarutana guciya elio gocha kwenekia gosekwikira omusibati gosiri bwima bwaye no mwana ali gochikonyo atosoe maiga tunyoro mugakoe ni no musibati oiga no alegaiga abanyakenyoro no balegaiga elito igumugano ngakiorenge nabo igo obwene bwabo bakugani kurose serikali mboro byobo ganche ko brand magnet ya Gusii Voice yatosa gochimaiga to igwo mangana agendere toro Mwancho muligereri bina gotebyagu kurusikali yanga na soira senkeiga iyo musibati amabeteka gusiri bwima bwaye se chinchira kitali chindonge soko ekera chite kogonkia lisesemo ya Magena dispensary nonde senke gasikanye bamenyete aiga chinsemo cha Nyangoso onde na mamumu abo oibali ngenere nyagitari o tolega igeria twerere ekikiabete ngakibagete nyagitari nabo igo ngakie scenario yonsi yabete guika ogosira ku musibati oiga yole ole sana baba Samali tanga kiburuko Samali tanga uruko choisi kwamboka Nyairo. Yes Joyce Amwaka ko rufine sente sabo Kenya kwara. Tonoto minyeterera Nyangoso. Mwana one fani siratemo kamoira senya kitari ya Magena. Cyarenge mande sa torweterera sasta. Twaikaliga tukenga saa 9. Tukanyora kitu ikora tukanyora barwere mbale nyakitali. Nyakitali narora ile gocheru momo sister. Akabuli no morwere mwarentire tukamotebya gatemotebya cyoja. Tokairo mwana oli gochiali akamupima. Agatebi no pado ira nanya okora practice. Akanya tukanya komukole masoesi ya bunyomba. Nyango mole masoesi ya nyomba munyakitali akaira na akabwatese. Esimi bona konya gose ko chati tingo manyalene na agotire. Ya wate simieli. Mwana oli kabeka sako. Sanga mochieto. Tuchite saa 6 ngena nusu toikali ko sensa saa 9. Omwana oli chiza bona amupime teli mobo tukobuli tuachiete. Itokeli. Mande ibo tuko. Munyagitoli ali akaira no konya go chati nesi. Esimi. Kama gitari ngwende tekondo romo ruirone agante vie muruiro gonspado maza eno munyagitari gagotebiri tukira ngakira mwana uri ageka saa 11 agate nsongo gusena itunto ibole tento mete wana si umuntu watire nsongo yo ngai goike tukamyoka tukamotebi sister aki umwana uri ncho mara watire nso nyagitari agante bira na ikaransa alisa chia yenjira besongo nabo gwata nomba kagatatu kama buri nkware komorora isa chiavani sinjiraika echi saa 11 saa 11 igonto azene como tebinga morore tali na acha lakini simi goro munyagitari mungaga chiaga acha
Daktari uyu akamutiso igitanda iguru ngupime chirange saa 1. Daktari uyu akamupima akamenya guteba bado masaa. Uyu mung'aona? Nkamubuli sister mwana were nguchia sale nakantebi umwana mbiyali na fanisi mbiyali. Lakini ne fanisi tukugamba nera nanda kunyogotara. Ono nabakurwali bwe kuche bakase nonde imami gaki na korosiri. Chika wono lyamupima akamenya watenga bado nande kanya baka saa 3. Ngabate ikai enda mborole kuli. Moko ngomwana yo mwire nyagitali engao. Inji komo akonyo. Bagande byumongi atosomera tipo nyagitali. Ikwale ndo mwana gasaba nyagitali ni ndo bando tuchite school. Ona aronji kupima ndabegiti yanga babegito semba chite school gaje. Kabatikera umwana ole. Mwana ole chikaba saa 3 mbugatete simiga. Baminto mwande saa 3 sister njumondolera omwana. Ongena ira nabakasi kwale ngo ikaranse. Mwana uko bado masaa. Yani kero munyagitali akupima mundasi ni ne simigoro. Wera ne simigoro. Gacha ngabaligereri ngababoli gatakitali gaki. Kachero nyagitali umusacha. Ngamuboli takitali nchungu gaki umpimira omwana wakyolera orosire. Eri akolera. Akolera mali gabakambwaterera. Ano inchenga ngyakuigu uchungu ngaiwo mogongo butukire. Tindi nguru na inchenga ngyakolera. Bakamenya komboli nkyokolera omwana okali biyemo kugamba nere. Wase chinza chiwe kachu umwana ne umwana nkurwali na hande tuku omwana. Ngakira. Yani mbaro chibororo. Ya ibono njibiko mwenyene na igwetu uchungu endorokobwa. Ngabate ingo omwana nyagitali ya mumbugali. Ngiro omwana onororo akolu no operation ya nyoro omwana. Kichibesa chirabole na bongo changero. Yabona. Umongi na gendo ikaranso omwana ogonko bali biya. Tokarukuru ali nyagitali ya magene bwate nandaka kwenda kandi kuchimwino. Tukagenda bakasa abanyagitali barabanyagitali abasacha bane nabakungu. Mukungu ikaransaga chikondora akamenya guseka kama hote itakitali. Debi omungino yabwa atembe nyingenda. Omwana yenko bali buya. Kale ntu mwana saba nyagitali usintuma ite chinza. Into komyo katomako. Tomako. Nane tukaina kukurumwina nane kucha nyagitali. Nyagitali. Ngaja bono ngamafani agandi mami na arosire mali oli tigantara tali uchisiko. Mwana yakanya wonjo kana. Yonjo kana ngaja ngabateka kitali nchibono mumpimira omwana. Bamuira ali omegoteba ngapado masaa. Yani riba kumuira bado abwato bororo lakini bororo bako mute bado masaa. Kubatebe nyosi nyire moko monga muire no nyagitali ndo yonsi. Mongi na timoka. Bado on Jumatatu. Jumaine bono. Kutuko mwana ina chandike tebaka saa 11 na gotebe. Jumaine mambirigima. Chikaba saa 3 bagande saa 3 kongi mwana nagaseni kunyakolera. Chikaba saa 4 mato muntu gagoteina kitu kumera nasikete saa 3 usokolgelia simu. Chikaba saa 3 gorogo na minyoka nati umunyagitali chabere saa 3 njondore. Bande birana. Sanjira ngababuli gagakimo ko ngomwana one. Mwana wango bali buyabeke bitamba byo mwana akabwange. Ona kuchikogongi saa 9. Kai. Jumaine saa 9. Chiamugaso. Pamindo saa 6. Mwana uli nagasaini kolera. Saa 7. Karangeli umunyagitali umukungu. Kamutenju mpimiro omwana. Akanteina amupimire omwana nkwe yanale. Neruro chembu yale ngotarale. Otatige nchiretare igo. Kaba poli njerekera yo njerete yo mora nkonyero omwana bako omwana uli akabate itagitali. Style te yo mora ngake nona magasi murusi omwana. Onkonye. Ai no munyagitali. Bakwiraniryo omwana bofanisyo. Ai no munyagitali. Ngate ifanisi kirabo na bora nyoto kubagechi. Uruchengo bakwane nayo kubakwana no nyoto kubagachi. Teto bari batulikira toge. Bakanga kulika. Chikaba saa 9. Chikaba saa 9 ngarura macha 5. Bakaira mali. Bakamurangira kurwa fanisi. Nchibono gocha. Bakamuira ujali bakamubekera macha ali 5. Ingabuli gagakino intuntu ibulete muntu kuchikogongi ngo bekirora macha chibaisana. Mongira no muririo leto sometikira. Into tole no murwaire. Bakwiranira tu. Yani muna bakuiwo. Ake iwo munyagitali agasoka gaja na machi chichubaibe. Ibere. Echinjibe ati 7. Yabere 7. Ngabo buli wana machi osibino mwana uyo konyu. Mongi na ikaransa bona beke bitamba ready.
chianga akunure bagi kaikarasa ne bitamba ne chianga lene bakondangeli mbere mbere bakabeko umwana oli bolera bakamukuna kuna nyagitari bali bagasoka bakamutena ande soka kanyakora amaswesi abitaba mukuna kunire ande bamutenga soka kanyakora amaswesi ko ne bitamba uga nabombuga ati tingabatita gitari akingo umwana one ngende akenda yanyangire ngo umwana one bagandi umungina ubwate yani ute tukambira watole nduru murwere ikaranza gaira nanga ikaranza musibati twarenge komo musibati nera kana kabatebeli gakitagitari tuwo mwana we twendene twendene mwana we tubono we ko oromiru twangeire koromu bagantebi yando ikaranza utimoke bona lesi najina so aburenge tubigitamba bakumutu lakini kingi tubitamba gago chamuna cha mwana oli lyacha kuruga liga akabate bitindi ko berama kandangeli maminju ngatenena nera gatenena umuruire in fact umuruire agotenena bakamekolenta machi kuruga lyacho megosini yasaba bakamubekera totenena no mwana oli imubwate teiga mwana oli atenene mwana oli agaikagandenga mami narosire bakokugoroko kunasinyira koiya bakamubete sindania bakamubeta ngababuli sinane yangene yego pusi umwana ndasome tina kirende ngokora tikalende ngire umwana oli ikabona go sweat yani agotonya mache nga chuchu kimubwate tega gande imami ntalere bakon umunyagitali na batini na bwali nesi esi miyaja agasaine ga umwana na agasaine gonkwane umwana oli akamenya kwebangusa machaliga agahonchora amaiso akambuli mami nkiokole ngamute yaya ngokora tule togende nakoma omoya agante ibono mna kwambwate na igule bya mami isire bakomagongo orororese kamusira iga ngabwate umwana oli munyagitana mdebono fani stwende getandongo umwana bwato mu isiko yache ko cyangwa umwana ngabwate umwana oli iga kingo ikomorango tuchikwenda go chime umwana oli no mulito mwana oli olitoire tuchosogo chomarango chimagante mami narorege sunte na ndetinkorochi ngamugori ninje ngobwatete na kibono utalikondora mwana oli one akabera mali imuna ndetige sunte kabera mali akeigo munyagitari getaga itakamebonte wono kabaledi kokwatoro umwana ngaigo batubira umwana oli chimiyoro no umuntu umwana oli akonga nanje ngateba yaya nyechinguru chamwera machali bamubekera yoso nyonyo rumwa kolene yaki umwana atale ne bubo ibora nje ngalengere nyonyo rumwa linga yole bono chinzi bansere tirekini bono igasende nabo igote umwana oli mali akobu nako akobuga njirene ngabu umwana onenyo ibore li mama njitigamba ibitamba abanyali mama njine lyoge nyuwete ono matenganya abanyagitari bali bangere ko chabono no bali batalengo bagosoime basieka ngakira akengaje kugo mwana oli bono okirongere gosaba mwana oli agasabeke gusinche ntima etikafani yona namate gosaba mwana oli agasabeke gusiaga kora fani agasabeke swahili agakora mwana ona agasabeke songa agakora mwana ona agakolera ekegere agasaba bagegegera agakora akamanya kubuga kumbe lina lyatimoge atimoge eli yagitangalime bono munyagitari bono abakurangira ni gochaime omo ogocha babikechabi ngo batemo ko nyigorando ro mwana mongina gende karanse guchiari bitamba tuganyete kabate bitamba ndachikogorebi kai nyagitari bali bakabera mali umwana oli akwete endo kenga saa 10 akabera mali batari konyara gontebi bono usininda yanga ngetenga ska buchimate kanyora narama mirige tigoro lakini nguite kama achenkolera korifani akwete ne gwetoma ngomna keke one saa 10 kamili nyagitari bali macheti gosoka kanyora nyagitari yomonga mubone kibono umwana ona akiraya mongira genda timuka umwana ogombi yari nayo munyagitari ngapima yaya gusina saba nyagitari namolenda bono tigantimo nyonyo ro umwana orosa
na eriogeri bamubekeire bono guchigire kumurenta tiaratimo aratimuka nyagitari bari bakabera ari basiekere to umwana uri mari okwete bakamanya goika bono rinaso kanaenda bakamenya gosoka kurwaria so umwana uri yale bagasieka nyagitari bari umete bakabura bakamutika bakamusiekera bakabura omurwiro orengari ekwodio nyore to umwana omumura bakamutebyo bakamutenga ayegenda ka bakamuliri genda ka nolensha yago nduriko nyikora bono iga ocho torentero omwana ma kababuni kibono bagotebyo yagende kana omwana mba mukorera tikende erumwe lingo sora rumwe limba tagitiswe ya bagonse inje bona abiru munyama abagonseri ngana ngani bolo musinge mo nyagitari omonganga mabuli moko ngigoranda ro omwana one andi omongira timoka twakira ambulance simi tobekera omwana mache kumbo omwana ori akwita batagito konfulisi tomubekera amache tokobekera ambulance moire boso moire ogembo ngabatebi nje ngafanisi ono gotacha kurwali ache bakasende mombekera ambulance ngene no mwana one boso linga kigali ogirire tori gwete bona ya tindi gwete bakirete kiri mbayo bakirete kiri omonya gitari amakama yakongichira no moriri ole nando bwato mutwa mokong ena gotebi ngani bwate gari ya ne probox ngogenda nale ngogembo gocheki omo umuntu yani 30 minutes mwana utamanyikana ngana akwirete magena eketo gocheki omuntu ngwanchore ngobekera omwana oye gari ime togende nero ogembo ebe bona ambulance yayo igo nanyikanire yani bono mufano bate kobeka ebe banga asirira ambulance ime inabate bingo gotara osenyigo remari bakanga ono yo bwe propox yaga chumunya gitari wenda ndo ogembo gocheki gento gete inga omo ngwanchoro murwiro ryo kabe bwe propox ima togene nero ogembo ngokonyo gochioge ngamote bigando ndetro mwana uri ono gotacha kurwali ekera mari okirege kamonde tere mubeke gari ende yonse twende na njiri ori oge agandi musibati yato gokonyo mutu bwate no moko abeko ore chinsa intoli no musibati ge tori twire to mwana uri nyagita nyagitari musibati uri akamote biga bono tagitari no ekera mogo tuwa murwire mogo to mogo tacha ekera tuwa basabiro murwire to mwiro no nyagitari eri rogora yo mwana yarwari gusaka operation arusi gwo mwana mwatokani ono linde chisa chekire chiogembo tomwebo no gotacha bagasieka ali bagategenda tugasoka isiko wanage tuasoka isiko bakaronga bona sterite ya baratu umubiro uri umuntu uri akwite batufuli twende no mwana uri nchira weta ngapi ekibone kire saa 9:30 kibakonyo gotuchale bakonyo gotuchallenge ono kichaba saa 10 kamili munya gitari yo mandigereri ambuli mama fani ngyokulera niwo kula no mwana ogalebya kama taisa wanyo kalebya chikaba saa 10:30 munya gitolire kamanya kondangeli munya gitana roche to nyamache kama yondinga nje nyamache narwa bono mastay montate to kwevitisi style ge yani ari konge vitisi tadimini singitabe bambekero mwana uri gali nanjo matino monto kokora nyamache bono nkyo kwangira mwana tabe kwegali ngabatengo mwana ore moyo otachete nje bono ngonya kwatiti metu sana kwete bakagenda abanyagitari abari kurwali bakaswa kurwali bakaenda chinyomba chinde chingao ese ani boli mo ngao pi bari gireti kurwororo chiega ikabono abanyagitari omagacha kuchiesu akandangeli akamboli ndagotebie gento nwanje ngamuboli takitari nkyogonte nkyo kwangira twegwo mwana omwiro ogemba bebia ngabatimo kongari ndo gotara gosenyigurire mari morore manya kongo omwana bagante mari ntori okwo totege tuita tukobekera amache egari mo mobero macha kogenda ogenda no mwana nyagita yani batagete yani mbebwango ngango chibari ko mungu chinde ko mokonya okonyo ari bona senjerere ngia bono bagwikari batebe ngakwiranje ayo magaje gusibuka ndeba batiga ngotebi nakimuri no mwana ori kabatebi mo nkiukomboreri agante bona ari enkoro yagerari kora ikaranza kangana gotenga ikaranza ngaburi omonone nkune enkoro yane tigaga kingobore mwantebi gendokere uri oyo makamenya gontebi bone gentongo gotei baba mwana uri no yowe mukamurogo boronge ngamotebi
akamenya kombori hano bwate mukamu muranga mutebie oimoka murone abana maetekera bainyomire barabake oinero mondo na chindo ndochi maete boro musikoli achiosira ono libago ntembaga bakabora pi ochoko bora korwali nyagitari ngagana bakanya masogo tana magoro ngomnyo kera migoika ndoche nyango songo chakotebia abantu banyangoso kachenje direction kana bakanya masogo tanga sinaro siratenka wera miense ona libaje tene propox libata te konfuli zinero bakambeka ime bagante itoirane tokairana bakankiari nyagitari bakagenda igo mwana ona karari gitanda kiri igoro bakaigoro saa 6 koruchi saa kwete chuma 4 saa 10 bakaigoro chuma 5 saa 6 abunyagitari atororo munyagitari taiyo muntu ndi bwensi taiyo nyagitari boneka buka ganiga minto one rumwe rinko igoro bono kwa one rumwe riba ririnamye wetuchinya masogo rinko minyo kango tama naliba igorite rumwe bono lyabangira netinga inchubo no moro imina bangiti sari bakabura bono gukwirana kwa buguriri gwechirega bono no soete rumwe bono ni soete mali bono ngochiko kunanganya rumwana oli akwe akwete lakini bono rumwe bono likatwara freedom motri gosiku naro chitaka naro chite ororumo mwana one bono ndatebe nonere mba mosereti sana mbate gitaso emabwere natangane tokema okemanya akabatebi ngigurire mansororo mbata gite kuigora libono baronga abantu bamanyira abantu bangeire gocha ini na incho manyiri na runya musogo tene kirane bankiri ne gana libe gorte rumwe bakanyite open ndo mwana one na bakwete igo lakini ndo mwana one abaitete kero monyeno iburi ogosaba omwana ogoire nyagitari nga tari baro bari kongakanira chibesa ngibatari kongero omwana one moire arwari guchibesa chisinye mwana ona asibinya gitari inkore nore ne konda murusi nyagitari nari gusaba no muchango nkonyo mwana one ngibonora sabe serikali akinje ngobolia serikali akimbo atari omwana wafani botoke akiomo akofane konda gokora ntuga kino tomenyete nyangusa ntuga temwerekio ntuno nyomba ntubwati iga no tomenyete na ndifani no rari kogonki iga no tware komenya bagatuganye ritukoli omwa jengo bolia serikali ndolero omwana one Brian Yamabira ekera omwana ntabwati gasi yagokora utigeiru omwana na incho monyene na bondi iga akitiga serikali etokonye yamano pole sana kolengia serikali na bokonyoro bwane bwao yamano ba mancho muligerero na gotebia bono nde no mwaka fanis no tori nere ga igane artigara tebia ma rita ene boigo ngakia ringi ngakio mungino ya biri gakoba ngakiri ringi tukeriga na yere ngakia nyalta mangana aiga igusira ko mwanchi yae ngakikuru kwendo samali tangoro kwa Alex umwali sabuke yes Alex yarengiri tukuria Monday fani ga ngagete simisasta yabo tuko na raire andebi na chinya gita tukwane mami kamubuli ngomo kwana na banda na akere mamiesimi tonya kumwakira tiatwende ne kakiro muna kamubuli mwakona fani akandebi mutu watore tatosoka kuchinya gitari katenu kabya na mogonde kende gyonse kegendrete kabuka ma 6 kakesimi kakiro muna ngomubuna ki fani ale obere bya akandebi abanyagitari mebale bagenda kumusugulikira lakini bantu mira machamura amurero mutema jamura na yaganda bono nje na atum taisawa ande tonya gochana kama no kwaturiri chiwa ekasata none ngakesimi ngon famoso abere buyabad badaga ande itara abanyagitari ni mebale kaika saa 7 kakesimi ande ibado bagenda kumusugulikira uwaga tulesi karamo jado nya wakasimi tianganya ngakirwesimi abeire buya kasa 11 bono na sikire gasi ngwanda nyomba ngwake simi omwana nganya atari kubuguri
Kwa hiyo muntu kung'akire simu kombuli Alex ilikuwa aje kamvuna kialengi ati wacha nitakwambia akabutulia simu akabutulia simu ngabule credit ngamwakira nje kwika kana mwakira ngamuboni kikiale ndebingo muna ya ati nya watebi tiandara konifa ara konifa ngote ya ndebi muna tiene gwati mukao gasira mote tago ndebi goni ngote na napona igule patindika ndekio ndio nduso bakero mu swana wakanere biasara ngo muburi ngoni family amaene mukane gaku osengo ngaini sacha konte ya no musacha dema awasore wika mukagere naraire asirete chesina alenge tije tikwa na nyumba ngali ne gali ka ende town ka chagusine gitikoro 6 kana magena na mukano alire kitanda igoro paka saa 7 aide kwa moja igono omonya olete bulire omonya olete bulire kuru mwiso ndi na kitwisi ngayo mete Nairobi Kasarani kasi nkora ne ya mchengo ndikuwa rochanete na mukagulia mwali kwa rochanete nera ilikuwa last January ngonya gukwa na muri ngukwa tuli ne simina yake ali tukungu mwaka nde mubuna kyubogete na kyuraire abonte imbu yande mubuni gikwa iranya abonte na lire igana mutaisawa temere lya matukanya gusukira bana balenga mubwate mano yo mubika kwa ntwana alire igugate bukuri Nairobi nga mukago sirire ukaru Nairobi bakugaika bado kamanyora ngale getanda igole bado ande wasanje mukobe to chimocha nkiora nyawo te yabantu igoro ya mangana ya gabana bete bono ebintu ngenda ni ko batebe njaro bango leti byanda atebe bango hoserete kongosera bango hoserete basababu na hete bagizinga te yo mwe transiba ngenda nyagitali ngao ati ono mwana nganda nyagitali banseri batendo konya kwa transiba atuli munyagitali mnangere sisi aiga simomete na equarent tinyombe njana tati inkali ndengai kaneligena ligena ino agachiteka ngadi ndagacha bona si twali kwa gacha na stwa uri toboli marakini ngara tindagacha okay ngiura te baligere bakuligere tinkiura boko nyikiura gani kurosa baligere bakuligere tinse sigara boyo ne serikali ono konyo bulindaga ni bono chone bara surikire sabali yega kurumu chaka namba ko mwiso ile nyoro bwene bwao kendi gensura tebyo ba aligerelia yabona ngenda ndabatebi no yora ko na bagongonya tu sabono njume tingiro chimnande ono namba yawe siminere 0713 37 3347 irole nande 0713 37 3347 pole sana ndugu sawa yako chinguru chinga kichiga choboko sawa asante yama oncho muligerelia kero togenda no mugano iga konya kubolia gose konya ko unenkia mangana iga senjira yubikira kabisa nonde na mamu mwa fans oyo chira litko lialero buna to kwa na iga na lekire gaiga bati nabura nyale mangana igo nyabwate kale gose pale kwa na fans gocha paka na yakira nyagitari nabo igote tumanyenga erena ralia bwata ukwana karibu sana asante nakikuru kwa Chenguru kuridia usibori ratemu pole sana Lydia so usio mwana asante sana otabyanga yanga kyamangana yo nyama itana ndenge kwanya igwete nje amangana njo mwana ningwane tener kire jinga kingu kwa nande nera sesimi engala utindi nere no ngunya kwa na nera sesimi ituko ngwane tenere na ndio mwelio Jumatatu ya lenge chalenga around saa 9 ngakuwa na nera sesimi kamuri na kiyogenderete agande bimbiyande yande ntimugete ngumubori kwalire ranchi ande biena lire ranchi mubori nubeta wagondena kinibeta maunifu akeake ngumubori huko iwa maunifu nya asidi mono oyanenya gitari wandebie nabongo yanda namutebio ko yanenya gitari sababu uziga umne mbule gotu
uende mapema na gukuligia onde wensi mwende nere nyagitari nyonya mamu mbino akantebi mamu mabukonyora antebete nuchiri gusio mugondo asebagulete gusi jifundi cyari ngoro jifundi antebete cyari ngoro kamatebi sawa ngamatebi simi yali rumule tigankunyebeke simi kukuana tole akantebi sawa bono chinsa nanyi begete simi gachiwe ibite bibere chinsa nje tukukwana nguchi gwake simi nganyole simi yere mtecha bono gwikamambia Tuesday ngateba tigangake simi nguchi gwake simi mtecha ngoteba nabora nyole esimi yeri aine yumkopo itarakanera ngateba tigalinde dingo nyabara chibese ngoliki nye ntume chibese aigure simi nkwanenera nkabalende wika saa 11 hivi nalingotela ukumuka yokungakirisi aba atometa omuntu agacha bantebi akamboli mama fanya nole nkiyo tali kubuguliria esimi nonalengasi kibarua gite nale kubonire ndi chinyanya ngumoboli nje ndarora simi ndi yonse ngwacha niangalie ndigereri muchikoligereri konyora mystical yero ibere ngumuboli ninki fani arwara okantebi aigenda paka nyumba wake simi ngumuboli gakintebi okantebi naya genda guchinyumba wake simi ngo ikalende nyumba diri ngo flash twisimiga mugako yoyo waka ekera kalende ngumuboli nakire ukumya kante mama fani ga akukwana gakolera numenyete fani acho tonyora fanyo totigire na muboli obati ingi motarante belia ingi motarante benina na batika mwale gondebire na nje na tebi muboli ngobate tali ngenesi mikakire ndale kungakire ne kansera lende gabu njiripoti ende nande tinanya kuibose noendire bakumwire nyagitali ende bande naki amwirire ende nyagitali nyone simyane rende mnananye bigitumuliro biya yarenge babale kungakire rende bande nakitwa masokiri kurwiga nyagitali twamwirire onde tayo ndabeti nyowe no ya omute pole sana mongina so busiri mwana nanu mwanere bwe kambwata ona tigalire tigoro timbati manunde nande tegemeho yani ona nabiri ana balingo bwate nere bwe kana bwate ekoyomo igo nere nyasangete nere bwe kana pole akimongina pole akisana kila litu kunjingo kuona nalingenera sisi tukundiyo ndali kuona nera sisi misapo muna alingigo paka ndebe akimama kwangakire simpu ibuna kingenderete nate balende tamwakire tibu manyene aki timbu atiko sisi mumolete bwa timolero kosi nichi besa nande ngotema chuchi nyole nakinanyoli nichi besa rende ngoleki mbeka sisi mwakire ngibuna kiale pole sana kirero kya uchiese serikali nkere nchobona ngozobe serikali echu emanyena ki enkonye ingikiagere tu mwana one agasiri obugima onye baroche yarenge gasingo ngaki barenge kumuyanya nyoni nyagitali nga ingi barenge kumubekira gabu nango nyorale nyonyolenge gocha gukora imyunu operation yawe gukora kugichabe bomoyo kugicha morore n'uyo beire moyo rende gaki dibaga bari kumutiga gabunya gitali nango nyorale ngo nyorale orucho umuntu ayiro jinsi ikipoka mambya atanya konyora kurugo tukyo poro mongina ono no ni chengo tema nyirende nalenge ko banera na inje nabona alengo tamba sinkunya mwiri nyoni nyagitali alenge ko okonya pole sana nje serikali mbwatisi asa serikali mbwatisi emanyekene ekena sikire nye nagosere tunyasai uzingi nakolete gaki manyeni nki umwana nasire nakibugi bwasira gwetera njera kibwasira njera kiyagerusira mancho murigereria kero kurigerera mamu fanis na bokorro borra bwate na bokorro peini omoibori njera igwete no achinse chiga nitkagenda kumuboli maswali mange gosiko muboli kende yamutigire wikira gusingencho babwato borra bonene sana kulingana no gosira ko mwana ari kulingana ero mwana bika bwate
ati timbwati undikaki ona tigarire getigoro ondeta yonda akirinse ngakirisi mi Mancho muligeti ankwane ne amate bacha nero igane abarvamente ingane mu guserinde asenge nchobono gaya na boko imagine borro umwibuli aratwala nando bwato mwana wa mubieka pole sana mungina ndi ngwane asubinge nanje nati ngwane nari gotebeiga nyagitari chinyinge enategerere tenende nje nkayubuna nigeteni atebete wikaransi geteni nje nanya korra geteni gekobera sinyagitari una geteni umuntu wikaransira akira kunyora umwana ngende kine kiroki esitoshe inkirende balenge kumubekira nyina mache bakumubekira umuntu gateni na kubikirwa mache asireti ndayukwa obekirwa mache mno yochu na yubororo oyubororo kero kumuntu akubikirwa mache kasemanyete na akubikirwa mache karaire getanda ilindo nyaka konyeke ono intete kumanyekene ekene serikali yangu tokoni wikiraga abu manywekene kiumwana nene kiagusire igwe ani onye mba mutageti usase nyagitali baruche mba kunyara ebale ngotane kimu tyatu mu transfer uchinya enkisi town yona kokole operation ya kolero yomwa kugichabe omoyo onye bawo boete na kina boranyore mungine nkaya ngai tugosane tuno mugakone ngai bono nkangai ngaire kemera ayo menyete bona menyete Nairobi byasara ngoni no name no mwana akore namubigete skuruzi gaiga kamorusi rende ekera linge form 2 kamubeka ngena asinde karati gabera asinde kende ndole na kienda akuni no hanyo no lenda avete ga kufika form 4 form 3 hapo anaenda form 4 nalibomera netono mumuroyo na amanyete gose musigale agachagwa ntebe na musigale akoleta matemu kale nali agonkiriga nali akoleta matemu ekranyo letu mwana oyo inkawa lende nanje nkawa nanje imbenere ange nalibomera netono mumuroyo mwana no wate simi nimbate lakini ni ya buttons ubwate na beyo moto namba ndabambikire namba yawe nereri 0708 13 0827 mancho muligiriri nambe itu abekirese screen gagu neyo mongino yoiga mamu mwa fanis naboko mwakira umwe obole mo senchire ndonsi because bororo boiga umuntu nabatanya ariko nyara buyeka irore nambe inande 0708 1308 27 Marieta nambe yin Marieta ke ebuata yekibani Ridia Ratemo pole sana ni Ridia Busibori Ratemo Marieta nambe Ridia Busibori Ratemo naboko mwakirisi naboko comfort ya senchire ndio singi nchobororo no yabwata no konene mono sana kero kende ise fanis wakirisi ngora ngake ngora kwana balinge nyana n'umwana nonye nyuma atara enda nyagitali ukwana balinge nere pole sana tinte ko korosyo mungina nabo ko relax nyasaye ngokurwanirira gonde byalinge mbakwana tenere kale nyoni gaika abande mama twakwanye nere umwana gaika kara twaralikuba akamwakira akateba tatumwabo umusako ye basokiri agandebi nakwanire akamulikira message akamutebi umwana naigwete bobi umwana oyoya kera amatebi golenda akamutebi nakiigwete andebi naigwete tatumwabo tai akamutebi yayo nosokire akamutebi nyagitali kumoira agandebi akamutebi abono korande bonekyo onyogo kumwire nyagitali ndole kikero rumwire nyagitali pole sana asante yako wale mgaki akikuru baba
Samari tangoro Joyce Mora. Tata kuru Charles. Umwana oyo nano yo musiko minto. Aki umwana oyo fani nje na mukini na menya bwane paka soma pa college. Aki umwana orengo mwara. Chinga ki na akirite simi ya lenge chumaine marawa. Kote binga fani wakoreki. Osiri tinamini. Aki tinamanya tinga fani nekene osiri. Fani no mwana tu anjite. Aki no mwana tu egenete. No mwana tu anjite. Nande no mwana olenge eliseli muri gaturigerereti. Aki serikali yale wanja aki otokonyera omwana oyo fani. Obane bwaye barorekane. Asenge njenjera asirite. Aki no ni ntu etukumeti. Mpirero tori etoichanete. Aki tokonye. Tokonye egero omwana oyo minto. Aki noroche achandigete. Aki arange. Tubirengeria bwate birange kumoira sabe. Aki tokonye. Yamono. Basamaria tangoro ku Grace Kirubo. Yes. Bana mamu mafani sininja kubwati. Bona gaki umwana ino umwana no sirete. Nche bona nabonda na arengange bwonere nyali bali kyogoro. Bona iyo nkonyole simara gwabango umwana fani syokolire urarire. Bona ngakale kuechanda buka kinko muka mami saa 12 ngacha baka magena gawa. Ama ene ngacha nkanyora umwana one fani sino akoleteki. No araire bulere banyagitali batayiyo no araire bulere dani aramberereti none getamba atabisiri dani nakwete iga dani nyonta yo uri kumulinga na mulinga nyona ko bakona gusune ne gukinse akinkalera umwana one gakinka bulinga gaki bantaba gaki anyona banyagitali abalinga alendekera barakorra mbali kumukanya na bamukyo ko bako gusuna ine bakubeke gucigura alende bakosuna niga oko gusune ne gukisa saa kubimbete iga gaki nchikabire bona gaki ngaburi ine nyagitali eye ere iga gaki tabwatnya bitanda byo kabiri nyagitali bantu barwire bande mbayo ngafani sibyo ko yo kwede ne rotigire nyagitali eyo nawo bamarente tororo bono matenga sinyugaki nkalira nkabuli ngabono gaki umwana one gaki njikinale nganga gaki na njintali ko jani ndori no ko gaki nkigwa kwera rinde nawe omubuyeka naye mama minanyo ale tubuyeka ka bana bakayera kurunda ni bayera nya saa mwete bono gaki kwaro kabiri historia gaki nkalira nkabuli gaki umwana fanisi nkalira litukulima nkasinda bu imagena litukulima nyagitali no sinde tukurumambira gajite paka nyone kerega bane gocha nonde bone gaki nkabuli gaki umwana one fanisi kwarara kwa tutiga gaki wotutiga roro iguru gaki serikali mutagwanje motokonye motororero bwene bwa fanisi nyagitali aba nigasi bale gukora bano gusingi bale gukora gaki bonye baro tumurure talengo ko mbale mbabwate nchirende bale kumukonya mbale kumuririsia ende nyagitali ngao gaki bakonya umuntu gukwa akuno yonde kali mubire no habondo siteketanda gaki no umuntu ndole mubire oye gaki serikali tokonye abana b'umwana bororekane gaki n'intu tumanya gaki ngikiagera tumwana fanisi agakugaki Sameta go Costa Mora Kennedy. Yes, sister. Fani no musani one. Twabe to kwana nera mange, we've been sharing nera. Bono no paka gwikira nga gwikonya. Twabe to kugamba. Pako wantebi. Musani ncho nyoro mwana omura motebi ka kinenche ninganyete. Bono wikira mwisonde. Na chete sito magena. Bala sito. Bono kinde bali mina wangweta abantu bakuru story. Bagoteba nga musubati narone magena dispensary okwete tinje tukobwate nga musubati kyasinyenje ko na rosiri ne gasiana na record ngalyo wikanyango so botuboiga kinde stage ro basubati bande bakongamba binkweta bagoteba boso musani oyo nte ngonja ko bolingi nako bosengi musani yako hande tumaito musani ogofani okule ingo bataiti na manyanga nga bosokoreke okule ngacha rende gaiga kanyotara koraki taraika mambenga boke bona linga igoro amangana yo tembora ni igoro ibiri turi the day before yesterday ndi mangana yo bete ona igoro ingo boka ngwenda paka magena ngoreki nchikoro ngomene fani ni gakwete omane ngo ikamagena nyole fani ngomene akwete no banya gitali mbo bako mushugulikara
mwana onorere gitanda igo akonya gwitika amanyinga rende igo tigatongorera abo pole sana kiuratebia abantu bakurigire chinsechi. Okay, lakini kitu ningependa kujua kama kunaweza kuwa na uwezekano at least patorora batatabina ke inki what exactly happened yekeretega busengenjo inafani nwarenga nainde akaba request bona mangana yasinyire koraki ingeri fage ndege kitalinga bakamukaninga ndori koraki ndori kwenana. So kama kuna usaidizi tungependa watueleze zaidi what exactly happened ndio ikafikia paka hapo was okay kulingana na njo manyene it's inhuman umuntu gutigo muntu ndakugwa at least they could be there to comfort us but having what exactly happened sije makweli na rororo tungesema imefanyika lakini wana soko tama kwao ngobwate some question marks Samaria tangoro kwalisi mogakanya irakoro kwa kurugale Paris no moto korone wo mwana no musiko motangi Paris no mwana orengo mia Paris no monto orenge amanyinga y'abantu akyo mwana one engencho nachete nkanyoro mwana onare gitanda ata akwete igona akumeti nkaondoka nkanyoro mwana one nero rubweke nyagitari atigeire getondo aikarasete na kerokyo akinkaba no moichano monenga gakigese toiborwa nana korage kone kyabanyagitari ba magena bakorete kakie batokorere to mwana gekora mwana kero kubekerwa machi ari uchungu amaje uchungu mongina akubekerwa amaje enusu echuba egere yati kuburukani umwana otoka akero kwa baro lira banyagitari bandinga ungonyo tanyora ti umwana keto mubekera amaje aya yobakomosokurwa muri nyagitari enga bakagenda komento umwana na amaje bakomwana no moche kuraga koraki nero moche korona no motangi baki yani nyono mwana oyone tabwati na munende nere tabwati bantu bange nere konyama nyete kafani sino mwana oya nandi musibati umwabo tabwati musibati umwabo oyepani sinero lenge musibati umwabo baki njengo sabe serikali baki tororera mabera abana bambo mwana oyone tabwati namuna na amenyete gaiga gotogo sinyege ndotogo kuana kana nyore to mwana no moche korabe kire igorogaria oyore ko motugeka oyore ko manyanga kimama asoka mama ari kumenya nimba to mwana nore nyomba igekere gento kyo gukumi gaki akia serikali tororera mabera gaki ige county tororera mabera gaki umwana yanyoro bwene bwaje mwana oyo no mocho koro gukwana nsa tabwati nyomba babwati bochi boni ganyona bamate baikaransita ebakumetinga ibago chakera bachake ko baroserio mochi babere baba abantu aki serikali tigeto konye gaki kare tige batororera mabera timbwatie na munanje bunandeiga tato mwabona akwete timbwatie na muna bana mbali kirmono timbwatie na muna ndakonya umwana yone omochokoro gaki tingo sabanya sa gaki batororera mabera yesa batugeke gaki na baro batware liyanda mbatwara liyanda bunerio menya abanyagitari bari barengeye gaki nakumetie gekone abasikari bagotagoseria abantu kunyagitari na karuga igagenda nana kora nyagitari abasikari bakoja korenda nyagitari na intuntu abwate buruburu ende go twaraire kibakobogorie file bakoira ondete yo babore tigoroye file eyo bagatama bakagenda bakigo nsinyire nga inkikere onyendiri yari ngibunese yende kanga amangana rucha kokorekana na makongo lakini ntu togatigera nyasaye togatebanye mwa motigore getande gora bonira botoko motigore bunare igo ekene ntumanye tika abantu bari barwete county na bubasa betege tamba umwana uri agatubu egekore ntu tuamurigere tiga ndikite gukaransa monere tugasoka isiko tokararoro ekerongo gikorigereria rie county yachete nkaro umwana yobekire getamba ekerabu kebekire no musibati onde na acheta karentereso yaye akamutuba ekene kerine gekone bakorete umwana uri gabete buningiti yoro sana eutari mwanya bantu bari kurigeri barongo yo mwanya bantu na baro bumba inyuri tinge mambie ya mombarare akinje ngo basabere nyasayi bakorete omone na barore kanere beitime yabo ebi bakorete umwana uri umwana omoke abana babo barenga abana bake Brian yone tabwati na munende yonsi bunarenga nande nabora nyore ngabana bango bwaye mboyo oroche gagwetanana okogenda okoirana bono injira teyo turakonye umwana oye akitiga batokonye akaro muswati orioye ngo motuge karenge
ekara omusubati oria oye gwikarasa barenge basemani nere omwana oyo one gakona naire origari chiguna gokora chisike omotomere ebesa ng'ebesa eyekonyere gaki inche nasaba gosaba kwane ng'a gaki tiga batororera amabera bakonye omwana oria gaki enchera ende yonsi baranche gotokonya gaki inche bankonyera omwana oria gaki fani tarochike fani ochire gati otigire omwana omogaka oye obwong'ang'a ong'ete igoro nabwate omwana ng'aki akorenda omwana oyo narai nabwate Mwancho muligere koigure ngina koro nakoeresa andi gosaba kwayo konene koringa at least obwane bwa fanis muna bokonya korigwa nabo igo tulige njira turakonye omogaka oye at least osinanyore kende kiragere agendere n'obugima bwaye kemukonyere kera nabwate omwana omunyarukundo otigaire yamono ngina nande pole sana nche samarita ngoro kutaniriyo ndieki yes dad nyanga yesinde igo yarenge on Tuesday no nkobera nyango saiga ngonyora reporting aya muriro irunya gitari yabaire bobe kubori ngakai yaba bobe tukaimukerege keki na buto ngena barabu tukagenda paka magena tuwe kamagena inkonyora nde mamu abana bakanyakorera siko nje nachikana mamu abangachikana nende manyenga ingikegendete asinya gitarime nje ngagasana imerioka ongo gasana kanyora abantu mbande tole suguri nkaira rende ngasangina na bwaraza ka babanyagitari yo bagenda suguri ekara na igore to murango dera gitima atenga moto takoresi moto tayo no mubere ratoko tikire gago ingozo aro nyore ngamba gendete suguri ngira negocha magegake abambara bya ababali mibono nche gona irete kana abanyagitari lakini nemba sige to murango nche mono na igore to murango nanyo to yore sika abantu aiki bali siko na matinga sangine na na bwa ingese baba ndinga swalioka yes ngaswa imerioka ngana direct yoka salingi maete kana era bwe ko korteki ole lakini gongo swawe chime nyore mbale baroro bagendera trend ngosoka goja isiko bandinga soka ngoja isiko ngo babori ngo entare na goja isiko ngo babori nga njemu amani ngo makosaligo na barabuna na swate bastukete bakera na goja iko bakambwati go mitete na naikire siko na barabo ikire siko bakandinga bana soa ingasoa nkogenda ngonyoro ni wali getanda igoro abatubira gwere so saigo abarago kaligere kera na goja isiko na bali bona bagatisa pya igo bakambura igo egara na tete kuligere lingira nego chamba bolinga inki yapeni story yabo bono bakambura igo kaligere linsali esimi gacha ngakwana nesimi ngakura ngira nanjiko bali narora ngo jiko bali ngo babolinga ngaki ngikegendete bakangomo ganonga ntundokoma ndokumera bunanyororo bandinga ntundokoma ngategerera kontegerete oyo maga chicha egali nera ire tayari agontei mwanjoro to konya to kwerenerio muriro yo jima atengo jugo mboto ko bolinga no njino nyina ja timbuka tichiu dio ko tainga eto gende osento gende gegara nimbwate abagaka baminta banene baraicha bakwanenga moja litoko genda neyeiga osekio ko bwate kurubono neke ngabate ibona tinga bate final wikokirepi anya gogotaka gotokonya ahekirapi abagaka baruka baicha abato bange ade basinga ngitokora katukireta kaigo abantu banya goja bale anda kangiranera igongo akora wango boli ngamatinga lingana linago tebyuka tenali chenjiria gatindara abantu baminto akagenda ngireta kaigo nandoko ogo chogo yetatangwandereti jinza chiria eta njembuga ngara kati ibono garengera tono kerengere kanginya ti amboli umuntu twashine komo no yo arali nano yo maganaga oyo kombolinga ataete tokonyi gochi ogembo no mobere ningo ngano munyagitari ngai igonki kire ibono ngatigara nkwebori ntaimu bori tibono igonki kire ariko ngaza tokore bwangose nonyore kogenda igari rato bori gose ngateba igenda ngaeta byo maana minga era tigagenda nkire takeigo oyetira ochire
nyora jitake kaibere egari egocha rundi ne speed ya probox egotena ngaka abasigari kurume chwa bagocha abantu bari twengana barabo toka ngatene na hasi narenga ngana gesieri ngakira byo nabata toka umuzi yesi omagena aho ndinga toka kabisa ngobori ngake who are you to this tangira nerete amena denga njebono enacha mubiro turiko tenaga ngochire ngabwaterega ile baigwiro morango ngamatenga onye gotakete komanyanga igobegete kerauni nabandi mbare tutake begeti lakini ntokoro kikerauni ndindoro ngiro toratwara uchibucio igongonye gotete onye koro manyana oyoiga nabora mubogori aro umuye nonde tayo ndakwara uru wanere ayonye koro torastine family nga omubogori korwa agara nje njoyo mugwe family aikura gani komu ngangwa tumucho mubogori ne family Yes. mubogori omuira ebieka nonde tayo kubati kurumaya osia akabona ala iko hivyo akaonjo kangora akagenda igari rikarusiuga igasoka ikagenda tugatigara totegererete kiteka gitwategerera iga omuchifu omagena agachicha agasoanya gitari akwana round mnarenge agacha tukwanira tugakorana nera kanda akwana abanyagitari agachicha agacha kandangeri kitwandari muino mukwana abanyagitari oyo makibagotebi nkagenda ororo lakini okoranga sofa kwenye bara kwanira abanyagitari abakorire bakore barikire ngenda ali bantenga nkorikira tore repoti eri komuira mocheri na inche ngabataiti ntegete mono repoti kora muira mocheri nintegete mongereza inche lakini mwari ko mudumia gocha bakayekira iga bagandenga ndonge itokori ndo repoti to akorikene yo komuira moche ngabate bono tinda atwara magano ya mocheri na ndenga mwe na bomuro lyo kobera gari osege ntonkero basuyete gari abana babore tiyo bagandenga no mubiro haro ikuru mocheri ngabate binga bono nintuto bwa authority no gando origi egari gakare gochanga enchende yonsi nchirateyera to era rusi mubiro ri gari to taiyo ekara ntutu amara tanya kitari ose nyomba bona akorete mu ajire bono mo muri genjera yo kumurucyaro bakategera ngatai bari ngana ndikere ndekimata korika nganga yegariere ndikere ose mwandangere mo ndikere mo ngira mubere mochani bakandikira chipoint chiri bandikirete ngabate nintegete mo ndikere nande monge so mendore nganki morigete imanya kogenda mochari mo gonte bakaba bari tokorika bagaichoria bintu bikego bakamboria marieta bakamboria namba yake bande nkaba bagaichoria nkabate bono ngari sakarerio nditwale bagangani ngachinse gari egoika narito kwali sakarerio nkabate sasawa ngasoka nkagenda kana muinanga ikaranse penchi nkaganya bono ngasi umetinga nkorusindo mo basi umetwara mwa nkorusindo mo beroro ali na to kwa torena abanyagitari abanyagitari bali bagasoka nabo tugasokete bagahita kesa bali bakagenda yo kubona una bachiete igo bagantinga gotakali sakara ogocho genda ali mu office oyaguri sakara bona chikabanza sapa saa sita nkabachikana gochiali kabatebinga ngachikana gochiali ngenda bangali sakara nkogenda kere room gekorteki bekire kaburi ngera nangategerera kero nategerera chinsa chikagenda chikaika yesterday saa 1 ya mabi nkonyoro muchibu olio gochicha chibu gocho komboliga yani mwaru sitemobera inkomoboli ngaki ona elibona nyagitari yango function abanyagitari onde tayo into tueka abatokwerere ninto toro baka baruire bande mbai baruire onde tayo abatokwerere ninto toro nkoboli chibu ngainare korusi report yo komuira mocheri ekara muira mocheri aba mocheri kabambolinga ngayakwera ngingweresa kiaba tinyo sakarari ngatori nyoreti yaya chiwa gende ngomadinje bune mirango inango nyawetana bangari sakara bakoreti mbayo chiwa mukebwe kagende acha korete mirango iri na matebi ekara kanyonsiere ri nga mugo sali ri etaigo akagenda
emirango yonsi ibia akanyona ebiburi akaira na gocha kera na gocha tankwaneti kende takachinga ori gocha polisi aika polisi magena tima tinga kia kwante korgoro akaira na gocha okwara nesimi nyoro musibati geto gocha goikane pikipiki ngabori jibu nga oyo ningo mwana yo mabwa banyagitariga mero mukia okora kana naro chenga oyo nero nanyorete mari asori okorete orio kwete ngano waro yo mu maiga tukakira na chibu iga akamenya bori oyo nga kiona toka tena lisa kararinga ire nga chibu akamenya ninga na tabugurire muina ari oya akamenya tingwa tike mungu bahakira nando monto mwao nera agajija agajikane ke mungu na bwate ke mungu okora era kanda ke gonya bajiri jonsi bakaita imeli sakarariri agora asere mbesana bona so funky bune family ayene ngo related na nenke enke ga na ba minto yo sire ne ndugu yana ngiro atebya serikali nabo igo ngiro atebya muri rio turigere tinsechi serikali ndo ndabasabe batome batonyorera obumaene bw'oyo minto nakiasirete ngigia penalty gotira kera turagenda postmortem nero batotetire nene batokonya nseme iyo tonyora oboene nande family nere inse asatambe sana ntutako bokonyi batokonya aso kwegenderia egere family ye nere imoke echeko banere gesako ainara masabonda sabe nando oboene botokase nyagitari cheto chonsi nechinsemo chonsi egere nari abantu barego karinga ntubwato oboene Kenya yaito osegusi yaito osandonsi aso omonto okogenda kwanya no bwato omane bwoko basayo toko base ko bwate tauts nyagitari cheto totwara omane bwaroro akana agenda gari nkorwari gwinde kuna ndagari ngokonyude tebanga nyagitari ogotaroro kubwo bwate ngani nche nkonyuga naende kege ntoke baroro so far kuna to kwaniga kwigure kende igore nyagitari ngo kibagendreto nigoire nyagitari nigoire nagendreta omo minister igoro de karantinere egikaro nkamana kwa ekara muna turaro report ya chete nyagitari mbarete twaroro mbagendrete meramo okay na to kwaniga demon nyagitari nagendrete demon wamisire wa yes abo tukumeti sana muna abantu ekianere ngane yabete yoboruru mono tanga tigante bie family angora sengenjo yosire runo mwanji obo naende gasire toro umonto moke atigitendo jo mwana oyo ma we miaka make bona no ngoja na baburi ngeki tijite bono mo bateba yacha analog bona yarenge buye ekiagera abange na bale konyori abantu abana magana bona yatare koba ona kera umuntu akobatamira abantu begena ngasumwa umuntu itagenda nasama go kamaya nandi mwamanya kolete michieno binde bunebi mwatiga umuntu bakosiri obima bwae nanda ekera na iguru mugano bwenzi pio mugimba igasire tole no uchungu sana no ninja kera naligereretie kribu keri usekera na murigereretie asara ire nabona aroche ngaga kwete ole no bororo bonene njege ndu yukana raja batebia serikali yetu n'abantu baitunga bona iga tugochaka gusiri imani ekiagera ekera tugutama gucinya gitari ngomuntu asali na ale asama go kamaya naende makuri amanyagocha maroro sange munengenje jena raja batebia nga account yetu ligereri sana naende mangana amanga abere cinya gitari cyeito cikore to bututukano sana no nyatari yeyoka ekwera nje no yamo bagyara gutwara andu murore nyagitari userenje ngurwara na nyagitari cisimieji ostima zinga ejimogo toja iga abantu bairira maisa ba monororo nje kina raja bateba ngaki naende nyasaye ga koire chingurunga bera asegete kosekolera abantu egasi bono ingi utakolera egasi kiara nero somerete na igu no mungino muna kwera sanga ebale komatengu mungina to somerete banyagitari nindo to somerete banyagitari bono dimanyanga banyagitari bo basomerete no ubu muntu gukwa babo bacherera umuntu baka igonjera kina raja bateba ngaki ase twekire jinga kibuneji nchi arenge muntu agende bugima ekero umuntu asirete ngenje gusakwete ngenje ore koibora oborto buga moiranana tokuruka nga bono iga chiete bugima kibono gekororo kigente kebe ekiagera abantu nande na igurenga neje barongo jare nigo nga abantu bakwete batatu ase yarenge tayari kokonyo ekiara nyakitari ya magena yokere
nyagitari ni nyingi n'abantu n'abange babwata ubumanyi nabo bari kumwe transfer yande nyagitari endo bugima akonywa ubugima na nyara gukora operation usamanu lakini bakonywa ubugima bwe gentekemo aita abana ubugima bwangena so that nari bikorete bichengi intunu mu gusingi toko so maguru mana muna yakira ko bagusi inkigeko inki mbwa matikibo ko banagati turaiya n'abanyagitari kera toko so megento kenge muneke tigatotebania gene ngaki abantu baitu ko bekira so gotenenerete gusokora imirimo anya yasinyire teba ngagwikira yasinyire na inda abantu barigereria gento kende ekire gento kyo bosoku sana kyabete gusi nandi kyabete nsemo yeto ya magena iye koreto bosoku sana ekiagera gae ninka gesona lakini ngo ugima bwasirire nyagitari ya magena na inda abantu bamanyire gutama baburire umubiro berire egetanda litukorigima nandi serikali yatemire gutumekwa kukabe gente lakini nene nyasaye nomuya tigekene kebwati kuboronge oyanyora ubumaine bwa nonye nonyo okure lakini ubumaine bororekane ngaki yajete pake ngaki yanyarekane te bakagasiri bugima egera abantu baisaneke chinkoro chia abantu chira nense egera bono ndoje family ye obororo nene sana chekina kinaja gusaba abancho barigererie nga family ne bwa tukoganio konene sana ndubuna mwanya abantu bari tutigarite turi moyo twari go changa igatubabwate asitokonyara egera umuroberi bw'umusubati uyo changake yana abantu abake mbono bagukina na hindi na abana bono bataramanya iguru ya makweli madeli kweli neri kongo ekiagera ekereri yajire nonye no mugako ibono igutigarite tararanga makweli yabe lakini ekera amagana go jakwera na leo jakoranga amakweli yabe chekina kinari uja gusaba na hindi nte byantu baitongaki nigenda kero gwachire nyagitari bono iga bwate getambo kero ngaki kere yasinjire tigenjerende mukonye bugima bw'umuntu obugima ne gento kiengenje kubwa kende yose ekiara nyagitari abanyondi babwato geto mwana yagenda kanga pengine na waya ruja gukonya kekiara na butubwate matumaini nga na waya ruja gukonya chekina kinaja bateyo antu baitu tende na indente bie abantu baitu ngaki tigatubwatirane asumo chando uno egera tupushie family egera enyole yaki yabo chera buna wanaja gukorera samarieta nene ryo maje ngoroko elingora alira no mwana uyu nasinyanja mbiyamwa Mwancho muligereria abuna kwegure gukorosa mugambi bwa saha iganiro mache timbo tikende komenta witania wege ntunko sitiza kio kankelinga ki igapana yityo kisi county nja kwa nitamangane rigatanga onde bwensi urarite segasi akabuli musaraboye nabo igo asonsi wegatote bya county government ya kisi ne boigo ne county government chons chiagusi kisi ne nyamira nga especially samangana nyagitari abanyagitari wekabaligereri kumono sana especially abanyagitari weta ki ukono ga bange bale nyagitari bagotigigasi abati kumuroire ka kumie senjerere enkomusana negligence ya segasi ayo nyakoro munyagitari oyweto mungino nate bangako ariko bunga tosomerete gasi ayo nyesomerete tiaguti umuntu asire sengencho yani umuro cyago busayigo wikore ngereri egasi wachorete nabo igonye kore no moyo likwanye chorete kore ngimuro bwene bwe familia igambo ligereriwe elibanya bwene bwabo nabo igo familia mbo bwato kubanio konene sana noroche buna bakwana kwagachitaga chityo ndoratake kuba konya senchirende enamba nabekagagu yo mungina bwenkeiga nabo igo amu afanis ni namba yo mugakoe nobona gutwakira no ntundu taito kuba konya senchirende onse toronchera ki familia ya konya imbo tikende komete kurusa iga eneringana likonsana soro ba lira balia gusi liringana lia letiro guichania konene sana tigantigira gusiri kulia ran korko brand Mark Knight